Múte Bourup Egedemik ateqarpunga, juunillu 18-ianni Folketingimi qinersinissamut qinigassanngortillunga. Inuit Ataqatigiinni 2001-imiilli Folketingimi issiatitaqarsimavugut, tassanilu sulilluarneq Inuit Ataqatigiinni qinigassanngortittuusugut ingerlateqqissavarput. Nunatta sullilluarneqarnissaa, nunattalu innuttaasa illersorneqarnissaat angujumallugu. Uannik qinersinikkut inuusuttumik, sulilluarumasumik, tatiginartumik nutaamillu eqqarsartumik qinersissaatit. Nunatta innuttai sullikkumavakka, nunarput illersorumavara, nunatta naleqartitai aallaavigalugit Folketingimi suliumallunga. Inuit Ataqatigiit qinerup, kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq qinerup.